insiportab. Li san presedan. Zame depi nou lindepandans, nou'nn gagn gouvernman ki pe fini sa pei la kouma pe fini zordi. Premie zafer dan parlman mem. Mo pa pou koz tro boukou size, ena telman pou koze, me dan parlman, ou'nn deza trouve enn minis de finans, limem premie minis, li absan di parlman pou Finance Bill, pou li al dan enn vizit prive, ou'nn deza trouve sa. Pa existe, pa mem akseptab sa. E sa osi, tann dir inn al lor graduation ceremony so tifi, aster pe tann dir inn al get avoka, inn servi sa kom exkiz pou al get so bann avoka pou so case Medpoint ki pe vini devan Privy Council. Ena lezot pe dir linn sorti la, linn al Laswis. Bondie sel kone kot linn ale. Tou opak, me li pa la, se sa ki totalman inakseptab dan parlman. Se enn mank de respe anver parlman, enn mank de respe anver lapopilasion, e osi pou lademokrasi. Okenn demokrasi pa fonksione koumsa. Me zot, pou zot, li tipik de so gouvernman, zot bien fou pa mal ek lapopilasion. Zot pou fer seki zot anvi fer. Mo fer ou rapel osi ki kan mo ti premie minis, kan ena bidze, okenn mo bann minis pa gagn drwa kit pei ale. Nou bliye minis finans, mo pe dir minis. Okenn PPS pa gagn drwa kit pei. Bizin dan parlman. Okenn depite bizin res dan parlman parski ena bidze, zot bizin ekoute, zot bizin vote, e zot bizin kone ki gouvernman so politik ete. Zame pa finn ena lekontrer. Mo rapel, par exanp, Devanand Ritoo ti minis spor, ena Koup di Mond, apre Brezil, li invite. Ki dimoun pa anvi gagn sans al get Koup di Mond direk? Mo ti anpes li ale, pa demann li, parski ti ena bidze dan Moris, li pa gagn drwa kit pei ale. Ala ki manier nou ti pe fer. Ala zordi ki'nn ariv nou demokrasi. Kouma mo dir, se enn fos demokrasi, enn maskarad ki zot pe fer. Deziem zafer, mo ti anvi dir dan parlman, expilsion de mo kamarad Arvin Boolell. Zot fer tou, alor ki li poz enn kestion, ki nou tou pe atann ki repons li done, ki manier kapav refiz invit misie Soudan deside, refiz invit bann madam dan enn banke lakaz enn prins, bann prins Arabi Saoudi. Totalman inakseptab. Nou pa esklav personn, li, li gagn drwa esklav li. Me nou, nou pa esklav lepei, nou pa esklav personn isi. E madam Hanoomanjee, manier linn tret kamarad Arvin, deza, depi lontan nou pe dir, li pa vo pou enn Speaker de Lasanble Nasional. Li pe dezonor sa fonksion de Speaker dan Lasanble Nasional.